Minu nimi on Liisi Tamm ja olen persoonibrändi agentuuri asutaja ning ettevõtjate juhtide ja ekspertide nõustaja eneseturunduse alal. Selleks aastaks on mul 4 soovitust, millest alustada, kui plaanid enda mainekujundust, oma persoonibrändi kas juurutamist, teisele tasemele viimist või kui sa kõige sellega alles alustad. Ja esimeseks ülesandeks on sul leida fookus. Sa võid osata miljoneid asju ja sul võib olla 10 erinevaid teenuseid tooteid, kuid selleks, et tulemusi tõeliselt mõõta, sea endale üks kõige olulisem eesmärk. On see konkreetne teenus, on see konkreetne oskus. Vali see üks prioriteetne teema, mis aitaks sul otsustada, et kui sul tuleb mitu erinevat klienti, üks, mis ei ole võibolla päris see, mida sa tahaksid teha ja teine on täpselt see klient, aga sul on aeg ainult ühe jaoks, siis see teadmine, mis sa oled praegu paika pannud, et sellel aastal on kõige olulisem teenus, kas nõustamine, kas koolitamine suurematele gruppidele, mida täpsemalt sa selle kirjeldad, seda parem on sul otsuseid teha. Ja sa võid panna ka prioriteetide nimekirja, et number 1 on see, number 2 on too. See on siis esimene nõuanne. Teine nõuanne on vali hoolikalt oma turunduskanaleid. On see blogi, on see tavareklaam, on see LinkedInis tegutsemine, on see Facebookis tegutsemine, on see veebilehe arendamine, on see koolituste läbiviimine, on üks avalike müügile suunatud koolituste, on see pidev kontakti loomine. Vali enda jaoks võibolla siin 3-5 ja jälle prioriteetide nimekirjide, mis on need kanalid, mis sinu jaoks on kõige kergemini kasutatavamad. Sinu klientide jaoks on need kõige olulisemad, nad on seal olemas ja see on nii-öelda kõige mõjusam sinu enda turunduse kanal. Ja pane jälle prioriteetide nimekirja ja oluline on jah see, et sa ei valiks liiga palju neid kanaleid, sest mis juhtub siis, kui sul on miljon kanalid, millega sa pead tegelema, sa oled ise spetsialist omal alal, oled sa raamatupidaja, oled sa kunstnik, siis turundus ei ole sinu ala, aga sa pead seda tegema. Seega, mida vähem sa neid kanaleid valid, seda kergem on sul neid hallata ja hallata kvaliteetselt. Ehk siis esimene, sea fookus, teine, vali kanalid. Kolmas on pane endale kuu põhiselt kirja, mis selles kuus on kõige olulisem ära teha. Selleks on mul ka tööleht, mille sa saad allaadida, see link on blogis olemas, kus on siis aasta kuupõhiselt ära jaotatud ja igas kuus sa võid panna 1-3 sellist keskset teemat. Kui sa oled hooajalise teenusega, siis on mõnedes kuudes rohkem nii-öelda aktiivsed tööd, mõned kuud on selleks, et ette valmistada. Kui sa otsid tööd praegu, siis võibolla sa sead, et juuniks peaks see töö olema. Nii et mida sa siis nende 6 kuuga jaanuarist siis kuni juunini tegema pead iga kuu, et selleks jõuda, selleks juuni kuuks nii-öelda omale töö saada. Võibolla sa pead hoopis mingi kursuse vahepeal võtma. Võibolla sa pead aktiivselt uusi tööandjaid leidma enda jaoks. Ja neid sa saad niimoodi lahti hekseldada ja igale kuule panna maksimaalselt 3 sellist suuremat eesmärki, mis jälle aitavad sul teha otsuseid, prioritiseerida ja määrata nii-öelda vastavalt ka aega. See, mis on sinu kalendris, see on tegelikult see, mis, kes sa oled. Kui sul on need 3 asja tehtud, siis neljandaks ma soovitan sul vaadata kogu seda 1 aastat laiemas pildis. Kui sul on oma ettevõtte, siis vaadata seda ja analüüsida kõike oma tegevust, kas finantstulemuste järgi. Kui sa alustad näiteks, siis võibolla on alguses oluline see, et sa saad endale rohkem blogilugejaid. Võibolla on sul oluline see, et sa kirjutaksid neid blogipostitusi, et sul ei ole võibolla ühtegi praegu ja sul on pigem oluline see mass tekitada sinna.
Ehk siis sa võid seada niisugused vaheesmärgid, mis ei ole rahaliselt mõõdetavad ja kõik ei ole rahaliselt mõõdetav ja ei peagi olema. Mis toob mind järgmise olulise mõõdikuni, on see sinu enda rahulolu. Kas need kliendid, kelle sa oled saanud, on sellised, kes sulle meeldivad, kes sind inspireerivad ja kes võimaldavad sul kasutada oma oskusi, oma potentsiaali. See on minu arust kõige suurem selline mõõdik persoonibrändi kujundamisel. Raha ja kõik muu on oluline, aga see sinu enda rahulolu sellega, mida sa teed. Ükskõik, kas sa töötad palgatöötajana, kas sa oled vabakutseline, kas sa kombineerid, kas sa oled asukohavaba online turundusega tegelev inimene või oled sa ettevõtja, ettevõtte juht. Mis iganes vormis sa tööd teed, sest tänapäeval töövorme võib olla juba nii palju erinevaid. Ja igal ühel meil on omad eelistused. Seega see enese rahulolu selle töö tegemisel ja kuidas need erinevad eelnevad sammud sul aitab selleni jõuda ja kas nad on aitanud sulle selleni jõuda. Ja rahalised või numbrilised mõõdikud oleks mõistlik igale poole panna. See on lihtsalt sul endale peegelduseks, selleks, et sa ise tead, mida sa teed. Sest kui me hakkame lihtsalt kuskilt tegema, siis peale seda aastast töötegemist mõtleme, et tehtud see palju, mida ma tegin ja kas see oli see, mida ma soovisin teha. Nii et need on minu neli sellist selle aasta fokusseerivad sinu enda persoonibrändi strateegia alustala, mis kindlasti eeldavad veel väga palju tööd, väga palju nii-öelda spetsiifilisemaks minemist, oma nišile rohkem tähelepanu pööramist. Aga need on kindlasti heaks alustalaks, loe veel postitusest üle ja vaata blogis ka teisi postitusi, kus on nõuandeid või iga selle nii-öelda osa täpsemaks planeerimiseks ja kui sa sealt abi ei saa, siis kirjuta mulle ja alustame koostööd. Niimoodi saab kõige kiiremini edasi, et sa ei pea ise kulutama aega katsetama, et kiiresti saada edasi. Selleks ongi spetsialistid olemas. Ja kui sulle meeldis see postitus, kui sa saad sellest kasu, kommenteeri, saada mulle tagasi sidet, kui sul on lisa küsimusi, millest ma võiksin blogis rääkida, siis kirjuta mulle, siis on see jälle kasulikum sulle. Ja ma soovin sulle ilusat aastat ja loodame, et kohtume.